data hono gede da fanalo walangi ba mangandita ia falu kami vai buat de zo ai te Yesu Keriso ba fa o masilo walangi ama ba fa awsa ge hani amuni iyadu taro mali lo walangi sito bali berhuhu ni fatuna ke da bazimal khande te halem muroi bazura heberai o fazafulu nga wasifele ene irugezi 25 i maneta ro malilo walangi meno ai fa iwa da babu usali ande na ulau fa uli khura na no ai fa gete da iwa soaya oro isagu ube ibadedera babagera erara usura iya bale saidania itere tedegu horera ba ola lewara andre baba ji sofange fada bale saigoi amiela ba hore andre ba meno soke da bale ai ya ami ira talifusa babe ami bakabani amoni ande berendo Yesu ande ni amoni nia kheda lala sibuho lala baba auri sanere ba abaa ande ya nusinyande bameno sokheda gere sebua bano molo walangiande badata ondasi ya sindu hudededa ya ale sule mangi baba matida ya ai fadu de sanegu ya ita menomutefe de deda ba ena enisa sai ne sida ida ne sohahau bai tabeheli maduhu etetena fande bai mangiva le safaroi zamabu anda badata formata faigi na weda baba marotede baba omasiande baba mbobo sisuhi baba tabeheli be amai bamigu kheda simane ni folau danu beesa tafarode de na weda ba mendo amane me itugu me ila ahat bawa ande irugida mangandita helo walangi ama soke faurima bazima ande ba edena de dema na faham da aga taromalima badama ande batolo sagi hani amonia ya da duhu sangat tungatua tedema ya duhu wabaita fefu shalom ira ama ina batalifusan yo masih bakazo aya ite Yesu Keriso no sinanya sibai ketaando sahagel kalau walangi vai buat dunia kheda menotola itege kheda babo drugi ngaluni amuni bazima khande ia Jumat Agung ba wanere tede fa amate zo aya ita Yesu Keriso ira ama ina batalifusan yo masih bakazo aya badaro malilo walangi sino basokheda baba huloda bazima khande baya ia da sura ni sura waulo ni faemania bambanua hibirai u bagine tefena sito bali famaru dedera he ibisa ena ebei tebulo ira baba mati baba netuna me bagine tedal amaina banu abul sibai bamahal ni ha Yehuda wa bayro mati bakhazo ayat Yesu Keriso basozi tobali lalani terera ena tola falu khaira bangi fahorande ya dan tafagi morifuri banga huwa sitelu ada ni woni abada bano ero refi te fasugi badedera hore bada te bai sa ihe ta hore dozawi simatua badom biri-biri simatua jadi eluahania badahe amaina ero refi la falua dairani ha Yehuda la taba zawi simatua babiri-biri simatua sitobali fangi fahore dauni be evolo sitobali fangaro de banwan ya Keriso babanwa heberayo bagina tada hebi salala enabi elungu
He bisa ena bila rila lava matira ba kezo aya ita Yesu Keriso. Babolo ama koita wani hadu. Dava badaro maliande no be sito bali tei bei so wangi badet. Ira ama ina batalifu sonyo masye ba kezo aya. Babe hede ande itena wa ita he ibisa ena bei so kedani fotei fangi badet. He bisa ena taila taro ededa baba mati baba netena ba kezo aya ite Yesu Keriso. Hana ama ina ni hasino aboto bade de fola ulo walani ba kezo aya ite Yesu Keriso balete bula ya baba ngaro te dunia baba mati baba netena. Hena no abele zito bali folohi ba fanandai ke balala ni turunia. Bale bangi pada dunia hana imanesi to bali tuhu. Yesus amu kailala siboho lala bawa auri. So telu fosata zinanya tatengeni badaro maliande. Sara ena ele saai ame ela be bawange fahore and. Dua ena ebei aiwo ita babe ame baka bani amoni and. Basi telu ena ebei tabeheli mamaduhu tetenafuan. Ira ama ina batalifusun yo masiba kezoaya mane megesi to balituho Yesus amu kailala siboho lala baba auri Sara ena ele saai ame ela be baba ni fahore anda. Ira ama ina batalifusun yo masiba kezoaya na tafagi dania ba ayati fele ofeta ayati fele walu baba ngawa fele walu dania ibe ezito bali penekanan bada imane baba si sofangi fada bale saigoy amiela bahore ando. Ira ama ina batalifuson yo masir bakazohaya babe hede andre bano tobali famasugi badedo ni hakiriso si so bambanua heberai o bagina tefena. Wa mori baba e boade de lo walangi samesa bano ifalua zitobali u salinia sino ifa emakenda enoninia io tarai bagina tefena. Moguna aboto badede da amaina va Yehova lo walangi samesa bano to hena fabu uli ia. Eza aboto badede dada. Natafagi bazura Yeremia faza telunga fuluasara ngawa telunga fuluasara imane badai. Hiza irugi bawa dania iwa Yehova ba ulau fabu uli ba maubu Israel ba maubu Yuda fabu usali siboho. Daezi no fabu ubu Yehova lo balangi yo tarai bagina tefuna ama ina. No ifalua zitobali hu usali siboho bani hasamati bakhnia. Ahadia da ama ina iya baba matingenia so aya ite Yesu Keriso. Oro isa sino ifabulo walangi ni beni badadaniha ni sorania bagirairaniha si tenga ni sora bagara bano ibali ebotoniha no ifa aso bagotalwa soi ena ete ifa eniha baba bele horande sino mangosabuyuniha yo tarai baruta dae bale ayo baulo ma ema badai amaina balo saidanya itoro tedegu horera ba ola lewara andre ba basi sofangi fada bale saigoi ameela ba hore andre ira ama ina batalifuson yo masih bakezoaya fai boade de lowalangi bano ibu azito bani ameela sinola fakoi baba ni haya ira ni haya Yehuda ya ye bazino bakal khada megezo dozawi simatua badom biribiri eza abotu badede da amaina meno yele ge Yesu badala refa sito bali fangi fa ni haba hukuhor ena tola faluka ni haba audri ya ita sinoba mazoaya
Baba nere tede famate zo ai te Yesu Keriso ya badala refa. Badata tergay lalasi boho. Data fonahia badede dadaro mali ande sito balifa maka eda. Siti ba efa baba ngirangirada. Wa Yesu Keriso ande si noto bani amela siduhu. Silumangi faya ita bani osahuyuhur. Bere menoi faya mama le fangori fi badane be. Ba le tai be ni be bani bagulidani baba mari fi aita. Bairo Yesu Keriso. Bai sai tali dan be amai. Bai mangalulu ita banadu babangi fahoreda. Ba bai tarere ita bazile butu. Data bali fangori fi da Yesu ande. Sino manehege no sonia ene tola faluka tawauri dua. Yesus amo kailala siboho lala baba auri. Ena ebei aiwo ita babe amai baka bani amoni ande. Ira ama ina batalifu sonio masih bakezoaya. Natafaigi ngawua sifeleziwa irugi zidwabulu arua. Badae ibe ezitobali famaro dede mbanuani hakiri sofau. Terutama jiso bambanua hibirai o bagina tudang. Hei bisa ena eni hasamati lema male ira babango sawatu ni amoni ande. Ia zoaya ya ite Yesu Keriso. Sino to bali ere sebuah baniha meno berendonia sino iele ke badala refa da batola falukani habauri badori samo sawato ya ia balete bule ira baba nero lala siboho lala baba auri simane sino itero Yesu baba nahulnya niha da ba ifaru de rafolo ba ma badata ondasi yasiduhu de deta. Ya alesu lemangi baba matida. Ya aifa de dosanigu yaita menomu tefe de doda. Somasi lo balangi heda amaina. Ena i oi godo donya ni baba ngolembai Yesu ade. Soba morege lefangi badet. Ira amaina batalifuso nyo masih bakhazoaya. Dozi sinomo monahia turia Keriso ande baba orinia. Bai lulu ia geni fatere lo walani. Le tebule ia baba ngondasi ni amuni ande. Meno aboto bade dunia. Va berendo Keriso ande watola te hau ge waurinia fana lo walani. Itere lala sini hono ge Yesu. Simani ni walnia na sozo masimolo yao. Ia mo se tengaga ia. Ia mu lu irfani aroma ge. Ba ia mu o enrao. Ter. Yesus amo kailala siboho lala baba auri. Ena ebei tabeheli wa maduhu tetenafuanda. Ira ama ina batalifu senyo masih bakazoaya. Ba ayati 23 iru gizi 25. Ifaduhu badal faulo bangoma badozi hani hasino manema Yesu baba urinya. Ba ibe en misasay no sinia moroy bani dan swahahau. Ena oti amonio ya funa lomalangi. Simanini wania bazura Efeso pasal 5 ayat 22. Ena oi amoni ira. Menoi haugo ira fimonia de ba daromali. Le fare ia baba maduhu te tenafuan. Ba baba maro tede baba masi. Baba buah sisuhi. Obele ia amaina. Baba muli sumangi lowalangi faurinia. Simanini wania bazura Roma faza filin rua. Ayat Sarah. Ande ufarudo demi yamira talifusa. Moroi baba aha ke de lowalangi ande. Ena emi be sumangi botomi. Sumangi saurini amuni somasi lowalangi. Da vamos sumangi lowalangi kemi sisotete. Da gezinanya ifalwani hasino aboto bade de Yesu.
ifuli sumangi wa aurinia. Ilulu wa aurinia ni fatero Yesu Keriso. He irisa ena etola mora kaya fa auriando. Irama ina batalifuso ni masiba kazoaya. Nia sinofalu ka fangorifi sio tarai lo walai. Bayamoni ia ke babander lala bagulitan ada. I ojo dadania bambo si seki so masilo walani. Bale ahono dadania. Na lagi faluha na wonia ni habangorifiando. I hale wonia babe me enoni. Baba maduho tetenafa ande. Menoi ila. Vanoa hake bawande. He lo walangida. Ya itolo italo walangi bataro maliande nangande. So hagelo amalo walangi bataro mali masino fai mahema. Baya haunia monia zano huga baba mahal tedema. Ena tola dania falu khabanda aga bangorifiande bakheu. Ya